Dari Queen Kesia Koal. For Britney, awal mula suka lari kaki deng pertama. Nah, ini orang mau tulis. Oke, lanjut. Kita Ajal Mamuko. Kita Andre. Terus lebe-lebe dang. Oh iya dang, kita dapa posting di FB itu kan ta mo undang pelari deng satu kali deng depe maklar to. Cuma karena waktu nda mendukung deng depe maklar le rupa ada depe kesibukan so mungkin. Jadi torang cuma undang depe pelari no. Perkenalkan dulu ngana pe nama, umur, alamat, status, to? Iya. Sapa tau dang. Perkenalkan, ta pe nama Britney Pendong, kelas 8. 8 apa? 8B. 8. Next, next, next. Next, next. Itu tahu. 8, kong? 8 apa? Umur, umur, umur. Umur 13. Setiap kali nga dengar Britney yang pelari itu dang. Nggak tahu dia umur berapa. Kita pikir dorang satu-satu orang dang, cuma ja lari-lari begitu, rupa kita deng ngana begitu, menurut orang lari to. Masa seriusan 13? Iyo. Nah, memang termasuk muda. Termasuk muda. Apa sih itu maklar yang menurut ngana? Sepenting apa dang maklar for ngoni? Sini. Kalau kita sih, masa jadi. Masa dia mau balari kong masih buat lari ya lewat lari. Nda, maksudnya begini tuh. Kalau misalnya ini sistem ayam ya, maklar di ayam tuh. Ya mungkin tuh tu ayam satu deng tu ayam satu semua jadi jo tong dua. Nda mungkin tuh. Mar kalau dorang kan boleh. Maksudnya sepenting apa dang maklar for ngoni para pelari? Kalau torang dang yang apa lebih gampang dapa musuh tuh? Misalnya itu torang pe teman, nda baku enak. Jadi Oh, pake depe main aman dang itu. Main aman dang. Main belakang. Nah, kalau ada orang pe temang-temang tuh, kita deng ngana batemang, malo tuh, mo lari. Nda enak dang. Jadi alangkah baiknya pake maklar tuh. Jadi kalau rupa maklar so se jadi, so enak dang itu. Ya, kita tanya, kita tanya. Dia bilang, "Oh, kiapa ngana batantang?" Oh, tu le, ta nintau, kuman cuma Oh, itu dang tu maksud. Karena nya enak ngana tantang pa dia to, alangkah baiknya lebih baik orang se jadi to. Kiapa ngana tantang pa dia? Iya, salah-salah kita cuma tahu dari pa dia to, mengada dia. Oh, oke. Jadi yang salah situ sapa dang? Orang pe anak, orang pe anak. Ada permasalahan dang batamang to. Iya. Yang jadi salah situ sapa? Itu no, maksudnya kan sama-sama kan di lingkungan lari. Iya. Runi. Ngana enak kiapa so? Nah, enak no dong pikir le. Ih, sombong, tantang-tantang. Nah, kan maksudnya kan penasaran toh? Penasaran. Penasaran. Bukan tantang, itu kan cuma penasaran. Jadi Nah, ada semua next kena gale terus, mar. Nda apa-apa. Tunggu, kong mo tanya dang, depe dasar bataru berapa? Kalau kita terserah kita, dorang pe doi no. Oh, nga tinggal tau lari, untung atau kalah begitu. Wah, kalau kalah dapa doi le. Oh, nga so pernah kalah? Belum. Pantas kita da bilang kalah, dia semua mau masuk. Oke dah. Cuma masalahnya kalau untung, da doi itu. Da doi, pasti ada, pasti ada, pasti ada. Oh. Ya. Iyo, bilang tunggu sementara biking konten, kalau mo masa nanti batuki pintu, oke? Yo. Jadi torang sementara biking konten, ini ya udah datang. Pasti udah banyak pertanyaan. Biasa toh, dari malam mabuk. Kemarin. Baru kita bangun tadi. Oh, komang. Oke, perkenalkan dulu ngana pe nama gitu. Perkenalkan, pe nama Yesaya Runtuene, cuma dong ja pangge Yaya. Umur? Umur 22. Alamat? Alamat Airmadidi Atas, Tinaan. Pangge jo Yaya Sangket. Oke, mantap. Dia kan dapa itu atau ada atau nyanda? Langsung jo tanya. Langsung jo tanya. Ada atau nya tanya jo. Pa ituan nda keberatan nga iko lari. Karena di situ kan posisi sama cubit. Kita saja terpikir saingan lari itu atau kita tahu eh kalau nga pe cowok nya keberatan kalau nga iko lari. Tawa no. Tawa no. Mesti bilang. Bagaimana Valen pe tanggapan? Eh, oh, Valen. Oh, Valen, nah. Oh, kok coba cubit? Boleh. Oke, lanjut. Ya, ini karena nga baru datang, kita ada mau bertanya lagi pa ngana. Kiapa sampe nga boleh jadi depe maklar, dang? Ada alasan tersendiri toh? Tersendiri itu. Ah, ta suka kok mo se jadi dia ini. Dia bengis gitu. Suka mo se jadi dia karena, doh, yang pertama dia dari luar se kalah tu laki-laki tu. Spekol jo. Iya, toh. Bajingan. Dia se kalah laki-laki, dang. Rang-rang dia, no. Maria berdosa. Pas tong mo lari deng Adel, dia da datang deng Adel. Mar dia ambe kita. Oh, itu no, itu sistem mencari. Sistem pasaran langsung. Sistem mencari. Mencari itu no, kalau nya settingan, nya teori. Apa? Itu kok bilang, dan teman pun terlibat. Iya, betul, betul. Teman terlibat. Jadi ngana pe alasan sesimpel itu dang, ngana suka pa dia, oh, ngana suka se jadi dia karena memang su terbukti dia laju dang. Su terbukti. Jadi torang so nda mo balama-lama, torang cuma da tanya apa yang torang dua penasaran to dari pa dorang. Iya. Sekarang torang so mo maso di pertanyaan yang ngoni da kase. Karena kalau torang yang mo batanya, bantar lei ngoni mo pikir to, oh, ngoni bikin-bikin panas, bikin to, tapi adil, ngoni jo yang tanya. Sudah, so siap ngoni dua? Siap. Jadi ini jawab sejujurnya, kalau ngoni nda jujur, dorang boleh komen to. Oh, dorang. Mar ini dialog positif to. Ah, positif, no, positif. Positif, oke. Positif. Ini jangan di bagian to, iya, terjerumus. Terjerumus. Ini cuma pertanyaan dari pa ngoni, dorang mo jawab, semoga dong jawab jujur. Deng kalau dorang batau, ngoni boleh bakomen, eh, dorang nya jujur begini, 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 begini. Ini dari Jimmy Wulur, for Yesaya Runtuwene, da cun berapa cc? Wih, bah. Wah. Nah, maksud dia tanya dang, berapa cc da cun, cun apa? So, kita nya mengerti, betul-betul, Bang. Kita deh nda mengerti, cun, maksud cun apa itu? Babalas, babalas ini, Jim. Depe rambu sudah itulah, cun. Itulah. Oh, berapa cc? Dia tanya berapa? Berapa depe harga? Dia tanya berapa? Berapa, berapa? Standar, standar. Jo. Nyanda, nyanda, nyanda cun. Oh, maksudnya, maksudnya nyanda, nyanda cun. Nyanda. Mar besar tetap. Waduh. Maksudnya dang to, sampe dia tanya begini, sampe dia tanya begini berarti to, sampe dia tanya begini berarti ada sesuatu dang. Jim, ngaleng kan, Jim. Babalas. Next, next, next. Eh, ini Jimmy da tanya kok dua satu kali. So berapa kali untung deng so berapa kali kalah? Nya, dia da tanya kok so berapa kali untung atau kalah? Maksud? Dia mungkin dia tanya so berapa kali untung to, dia kan nda pernah kalah. So berapa kali untung, Ana? Anam, no. Oh, anam. Anam. Bilang pa dia, Jimmy, kita so enam kali untung. Ne tu mic, ne tu kamera, ne kita. Ya, ya, ya. Next, next. Jimmy, kita enam kali untung. Sudah, oke. To, so dengar to, Jim. Ngaku batanya tu le bae-bae, masa kwa. Tanya ke. So berapa kali untung atau kalah? Maksudnya, torang mo tanya tu untung atau tu kalah? Dua-dua, tu nda pernah enam kali untung. Oh iya, jadi enam kali, jadi ngana enam kali untung, nda pernah kalah di posisi yang sekarang, dang. Dorang pelari cewek berapa, Kak? Ngoni pe tim ada. Oh, cuma dia. Cuma dia. Oh, ada yang satu sana pelari. Oh, dia ini. Oh, dia itu pelari. Oh, nggak pelari le? Pelari dangdut. Ini dari Muklis, for Yaya, so berapa kali balucu? Weh, ya, jangan begitu. Why? Sensor, sensor itu, sensor itu. Tit. Ada utuh. Wajar no laki-laki ke tu. Laki-laki kan. Kalau tu bagitu dang ada mar, nggak musti bilang berapa kali. Nah, itu rahasia dapur dang kalau itu normal kok itu. Normal. Kalau laki-laki normal itu. Kalau udah normal itu ya. Tuhan, itu pertanyaan itu siapa yang sini Muklis ini? Pertanyaan apa itu? Nggak apa-apa. Dia dorang hargai dorang da kase pertanyaan. Itu tergantung dari kan mesti pertanyaan dengan positif. Mungkin lain sudah depe maksud, cuma torang yang tangkap dang apa? Torang tangkap positif. Itu baru biasa bilang begitu. Maksudnya, iyo kan, ini boleh mau bela. Oke, next, torang next. Ini dari Lisa Maramis, for Yesaya Runtuwene. Lebih suka lari-lari liar atau kita bawa lari? Dari siapa itu? Cewek ini, Lisa Maramis. Nggak, tunggu, sebelum kita tanya kan. Iya, pe mantan. Kita baru mau tanya, se alus dia so bilang. Aduh. Oh, jadi Yaya pe mantan? Ya. So mantan. Oh, mungkin dia baca tu komentar tadi tu. Ini kan mantan toh. Nggak, jangan dulu bawa ke sana. Oke, oke, oke. Negatif sekali lah ya. Kalau dia bertanya begitu berarti siapa tahu dia masih sayang, gitu, lagi dia mau lari, gitu. Jadi dia tanya pa ngana lebe suka lari di liaran atau dia bawa lari pa ngana? Ngana pe jawaban apa? Dua-dua. Suka. Cuma suka dia bawa lari. Astaga. Maksud begini, itu ngana pe mantan tersayang, dang. Iya, iya, iya. Oh. Betul, betul. Ya mungkin kalau tersayang kong mo jadi mantan. Nah, nah, nah. Karena kalau yang tersayang belum tentu yang terbaik tuh. Betul. Ada yang ngana sayang sekali. Kalau masih sayang, nggak mungkin tuh jadi mantan. Ada yang ngana sayang. Kalau memang sayang, nggak mungkin nggak mau putus, iya tuh. Ada dang yang sayang dulu baru putus. Toh, karena putus, iya, karena mungkin ada alasan yang nggak pasti. Nggak pasti, betul itu. Jadi ngana sayang dang selama ngana udah jadian? Sayang. Nah, sayang, sayang. Depe apa ini dulu? Depe apa sayang banyak tuh. Weh, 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 otak, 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 otak. Sayang. Maksudnya, iyo, iyo. Sayang depe apa? Ngana sayang depe apa? Apa memang dia tulus? Memang tulus sayang betul. Depe, maksud depe kerajinan ke? Itu tangan, depe hobi. Dia depe hobi dang. Hobi. Toh. Sejenis. Tunggu, ini udah putus so lama ya? Ini? Hah? Ya, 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 ya. Jangan. Ini udah putus so lama. Terlalu lama. Tuh. Oke. Nah, karena dia bilang begini, karena dia, ya, bilang tadi dua-dua toh. Dua-dua. Dua-dua. Menurut ngana lari kaki ini penting nggak pa ngana? Penting. Berarti dia bilang dua-dua, berarti dia mau lari le penting dang pa ngana. Nah, atau ya, sepenting lari liar kah dia mo bawa lari pa ngana? Tau eh kalau dia Jujur, suka jujur, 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 boleh toh? Ini dorang yang tanya eh. Jujur, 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 ya. Masih sayang nggak pa dia? Baru putus, men. Iya. Ya, sejujur-jujurnya ya masih no, sama kok nya sayang. Oh iya. Oke, Jujur, oke, sudah. Jujur, jujur, open-open juga Iya, masih open to sayang. the point, Iya. iya, sayang. Penting so tau. Dia itu dengar siapa dia. Niat ini boleh bohong. Iya, betul, betul, itu setuju, itu setuju. Ungkapkan juga bae-bae. Jadi nggak masih sayang dah? Sayang. So berapa lama sih? Agak lama sih, nggak usah mau itu. Oh, itu privat. Walau kadang, cuma yang penting so lama dah. So lama dah. Baru masih sayang. Oke. Ini dia mo bauni toh. Ini dia mo bauni toh. Aduh. Pasti dia mo bauni, pasti dia batanya toh. Kalaupun dia bauni, apa yang ngana bilang pa dia? Mumpung ada di sini toh. Komen lah. Mumpung ada di sini, ngana bilang dia, ya. Dia kan ada di sana, pas dia bauni, dia di belakang kamera. Kalau boleh ngana mo sampaikan sesuatu atau ada yang ngana bilang pa dia, silakan. Tolong kasih waktu. Yang terbaik jo no for dia, kalau memang so ada baru ya bae-bae jo no, iyo toh. Tong dua mungkin nggak jodoh toh. Mar setidaknya ngana cari yang lebih baik dari kita. Yang penting kan so bikin terbaik for dia dang. Oh, iya. Orang tahu di perasaan, di posisi ngana ini lah. Saki kawan toh, baru putus. Apalagi dia komen begini. Toh, bantar ya. Kita saja, coba kita contoh baru putus deng cewek, dia komen begini. Yang otak dia kita. Aduh, culik betul juga cewek. Nah, ini kita ya. Kalau nggak, biasa kita kok tuh culik dia malam-malam. Oh, jadi dia mau culik bale. Kawan. Bale dong. Oke, next pertanyaan. Kita next jo. Ini dari Aprilia Rumimpunu, for Yesaya Runtuene. Ngana memang sayang pa Eklesia atau cuma jadi ngana pe pelampiasan? Man. Apa ini, man? Atau? Man maksudnya? Ngana sebenarnya memang sayang pa Eklesia atau karena ngana putus deng Lisa sampe jalan sungguh? Ya. Kalau dia sayang ya kita le sayang no. Nggak, nggak, ini depe pertanyaan, ngana memang sayang atau cuma karena ngana ada putus deng Lisa? Kong jadi tempat pelampiasan. Langsung jadi pe inti lah toh. Depe inti. Nggak usah lah seputar-putar. Belum sepenuhnya sayang dang. Belum. Oh, maksudnya masih pikir apa dang? Nanti depe sepenuh bagaimana depe? Iya, maksudnya kalau memang dia so serius deng kita, berarti oh, masih mencoba dang, masih mau baca dang dulu. Baca dang, iya toh. Kalau kita masih mau kasih semua pa ngana kong toh, mau jadi sama yang kemarin. Betul. Bilang dulu tuh pa dia. April nggak ada tanya itu kalau langsung dia bilang pa tu apa sih, pa Eklesia? Lu. Ya, ndak tuh karena torang bilang Eklesia. Minta maaf for Ekle, kita pe sayang belum dang sepenuhnya dang. Masih mo coba dang mo lia nga pe sifat. Pas nggak langsung to the point jo dang, nggak bilang. Belum terlalu sayang. Langsung bilang, langsung to the point jo dang, bilang Ekle kalau nggak sayang pa kita betul-betul, ngomong tak sama sayang betul-betul tuh. Ah, iyo. For Ekle, kita belum sayang sepenuhnya, cuma kalau nggak memang so sayang betul-betul, ya terpaksa le kita mesti sepenuhnya le sayang pa ngana. Oke. Dari Marcelino Padoma, kiapa Yaya ndak jadi-jadi tu partai deng Tian Bot? Oh, nga selain ngana maklot, nga pelari le dang? Pelari. Oh, pelari beda. Berarti dang tim Nino Hartop atau beda? Ya, mantan. Mantan. Mantan Artop. Oh, nga mantan Artop. Ya, nga so berapa kali lari? Pertandingan berapa ngoni ngana? Banyak, so belasan lah. Untung? Untung. Eh, jangan ketawa. Ketawa. Kenapa dia ketawa? Berarti tunggu, apa? Ada kalah-kalah banyak di kalah. Ada tanya pada memang dia muka pas bertemu gini. Pada enteng kan. So itu dang. Mar sebelum kok itu ada pertama bawa lari 50 sampe jadi pelari 300 no. Oh, ngapain nomor yang 300 sekarang? Iya. So berapa pertandingan, belasan? Belasan. Yang untung? Boleh 11, 12. Kasar sih dia tatawa akang. 11, 12 begitulah. Udah, inti. Ya, jadi itu tu partai deng Tian. Iya. Itu menurut ngana, kiapa sih itu ndak jadi? Karena dia tanya, dia minta penjelasan tuh, iya, kiapa nyak jadi-jadi. Iya. Itu kok pas semenjak sapa kote da lari kong karena torang so kehabisan doi, batal. Mar tu sebelum itu kemarin ta so tunggu dia kemarin dia nyak datang. Jadi ta tunda dang, bukang nyak pernah mo se batal, dia yang se batal sendiri. Kalau ada pesan for Tian? Latihan banya-banya, Bos. Wes. Oke. Gaga, gaga, gaga. Tuh, tuh, tunggu, tunggu. Siapa yang tahu tadi? Kita so perhatikan depe muka tuh. Dia so begini. Apa sih kok nih orang ini? Kiki dia tatawa. Coba sama tatawa. Mungkin ada apa? Ada apa? Kaget. Open, open. Open. Kan ngoni dua kan ada ngoni pe ikatan tu kuat tu. Ingat ya, mulai kontak planter. Musuh. Kita kasih tunjuk dong pa ngoni itu. Oh, itu. Kita so tau itu kaki dia tatawa no. Itu ya kayak apa sih ya? Kok paling kehabisan. Oh, kehabisan. Apa, apa? Paling makan puji bagar. Oh, iya, ndak. Kehabisan. Maksudnya lari 300 meter, sapa tu boleh yang tu mo sprint dari 200 meter, sapa tu jago tu mo mangusaha full itu. 100 ondo, 200 baru depe full dang. Langsung masih putus tu 200. Finish, iyo, ni finish kok kurang dari sini sampe di Lampung jatuh. Ya, kalah. Ciri dang. Ditanya le. Dari Queen Kesia Koal. For Britney, awal mula suka lari, kaki deng pertama. Nah, oke, wah, ini orang mau tulis, tuh, orang mau tulis ini tuh, tuh. Britney. Bisa ini pe tulisan? Bisa ini tulisan. For Britney, awal mula suka lari kaki, deng pertama ngana da se kalah sapa? Oh, pertama dia suka lari deng Maksudnya pertama kali ngana suka lari deng sapa? Yang bukang lari cuma suka-suka lari, maksudnya bataru dang begitu. Iya, kong sapa dang se kalah itu? Deng Lovely Wanta. Ih, kiapa? Karena ngaser atau cuma ada tabaku jadi atau ya so masuk? Oh, dia yang tantang. Oh, jadi pertama kali nga lari deng dia, pertama kali nga untung pa dia, to, deng pertama kali nga keluar lintasan deng dia. Iya. Semua itu karena dia. Karena dia. Dari Nikita Tawaluyan. For to Inei, nah, kenapa Inei? Iya, Inei, Inei. For Inei, kiapa nimau mengada 50 meter deng Nena? Oh, suka. Mar, oh, mar. Kase jadi dulu itu partai so baku jadi. Mar ada batal gara-gara Nena pe doi kurang. Is. Oh. Kasar itu ya. Tana mau se masukan, eh. Masukan depe doi masalahnya. Oh, jadi yang kurang sapa? Dorang. Nah, suka sekali baperjelas, kan? Ya, nah. Torang langsung. Jangan. Ya, maksudnya se jadi dulu partai apa, so? Itu 65 meter. Oh, 65 meter dang. Ngoni dua? Iyo, yang baru-baru ini mo lari kong batal. Yang se batal sapa? Dorang? Torang, karena torang da bilang kalu doi nyanda 2.500 tambah-tambah, nda mo lari. Jadi nyanda. Jadi dorang nya mampu dang. Ih, mar kalu dorang bukang nya mampu mo dusu itu. Iyo, iyo, iyo. Sampe jadi. Ah, ah. Mar setau kita dang, kalu mo lari begitu kan cuma satu kali. Kalu dua kali kan so rasa masa mo dari 65 kong dia mo ulang di 50? Nyanda, dorang pertama 90 to? Iya. Kong sama pake dia to? Baru satu. Mar jauh tertinggal itu? Nda bagaimana, kita sih hampir salah finish. Hah? Belum finish, so ta angkat tangan. Oh. Sebelum finish dia so mo barenti, so baresto ya, so barempo. Bukan termaksud ta salah finish di jalur. Ta kira itu, ta langsung ta kira salah jalur. Finish di sini, dia ke sana. Oh, maksudnya sebelum, nga kira so finish dang itu. Iya. Berani dang mo mengada apa? 50 meter. 50 meter. For Laurena Maringka, kita mo terima no nga pe tantangan 50 meter, mar se jadi dulu tong dua pe partai yang 65 meter. Asik. Dengar no for toy. For sapa itu? Nikita Willis to. Nikita Tawaluyan. Oh, Nikita. Wih. Gagah. Biar tuh. Gate. Hei, nanti lanjut, kamu tanya nanti lanjut di WA ada tong pe. Ini dari Yohanes Palandeng for Britney. Ngana jo kwa Nina 50 meter. Tetap sama, tetap so bilang lah tadi. Dia so bilang, depe maksud apa nga bilang? Se jadi jo, ngoni pe partai 65 meter supaya ngoni dong pe 50 semua mengada to? Iyo. Oh, begitu. Ya sudah. Dari Giovanni Ramenaung, so rajin jo mandi ya, ya. Oke, mau tanya. Semoga kan nggak apa-apa ya, ini belum ada ya. Ada. Iyo, itu, Pak, cuma jaga ada, padahal itu di luar dang apa. Dorang pikir kita nya, padahal itu lain cerita. Cuma jo for mo terek dang. Oh, maksudnya nyanda, nyanda itu. Kalau dulu, dulu ada. Dulu memang itu, mar sekarang kan lain, susah. Ini nggak pe teman, ini nggak pe teman. Iya. Oh, mungkin cuma rupa for mo baterek. Mar so rajin ja mandi, dia datang, mesti jawab dong. Masa kok nyanda? Bilang dong pa dia, weh, itu so rajin mandi, kumang. Kedapatan, ya. Dia apa? Maksud kedapatan, mungkin kedapatan tuh. Ini kan, ini kan kering-kering. Ini kan torang nih tahu. Oh, ini belum mandi tuh. Mungkin torang mandi kong gitu, kering dari motor. Mungkin torang so tahu, mungkin torang so tahu tuh di sini kan ya, mar orang-orang bauni nih tahu tuh. Eso-eso kan torang tahu, ah, mungkin dia pe teman. Mar kage dong bauni tangkap laeng tuh. Iya. Nggak jelas kan, no? Itu kwa so rajin, memang rajin no, setiap hari gua masa dua kali lah mandi. Jangan tertawa, gua nih dia gua tertawa nih, kita semua tertawa, gua dia tertawa. Itu kwa, itu kwa dulu kwa, itu kwa dulu. Oh, dulu, dulu sempat nggak pernah ja mandi dong. Ya begitu. Mar sekarang? Mar masih SMA gila. Oh, masih kecil. Jadi itu memang bawa, nanda itu kalau mau bilang bawaan dari dulu dang dong jaga arah. Oh, maksudnya rupa terbiasa. Terbiasa, terbiasa jaga arah di situ. Dengan ngasu ja mandi-mandi setiap hari, tetap orang tahu itu. Nggak mungkin kita. Kalau nyak mandi yo tuh. Ya, nggak mungkin lah. Langsung begini. Weh. Itu betul, no. Percuma pas nunggu nyak mandi tuh. Mar nggak perlu gaga kok sekarang, yang penting pirang. Itu tuh meme yang viral. Tuh, nggak perlu pesung sekarang. Ini dari Clifford Monampato, kiapa ngana so berhenti menyabung ya? Oh, jelaskan. Ngana tos, mar menyabung. Lebih baik kase nyabung orang daripada menyabung ayam. Alasan. For dilari dang. Depe alasan. Ba abis doi cepat. Cepat sekali kok ba itu ba depe. Kita kasih waktu mendua bercerita. Next dulu. Pernah baku dapa deng dia? Di pasar. Pasar. Torang pe tampa pas jadi ayam kok itu. Nggak kenal tuh sama dia tuh? Iya. Itu kenal di ayam, nah. Gantung. Oke, next. Tunggu, next. Nggak usah di situ. Nah, tunggu, tunggu. Depe maksudnya depe alasan kiapa ngaso lebih pilih lari daripada ayam? Cepat sekali kok ba abis tu doi kalau di ayam. Iya, betul. Abis, iya. Kalau nggak mujur cepat sekali no banae. Cepat banae. Oh, kalau lari kok kan kadang-kadang tuh. Kadang-kadang. Kadang-kadang. Deng doi ba tetang tuh. Oke, next. Tahu, gue tinggal. Dari Laurena Maringka. Dia anu Nena. For Inei, so siap mo mengada 50 meter deng Nena? Kong boleh kapan? Karena Nena so share secepatnya lebih bagus. Siap sekali, Nena. Terserah, mar bisa jadi jo kwa torang pe partai 65 meter. Ya, ya, mungkin kalau mau sama, iya, nggak apa-apa. Ini kan dari maklar. Maklar, maklar jangan cuma berdiam dong, toh. Tambah akang pa pelari. Lari, supaya lari lebih. Betul, no, betul. Dia semangat, bilang, dang. Saya jadi dulu tuh 65 meter, yang penting dasar bagus. Oke. Mar kalau nggak pakai 65 meter, boleh kan tetap di 50? Iya, seandainya dia langsung nggak mau terima, dang. Mau terima tuh. Cuma kan ini kan so di konten tuh, rupa dong bilang, oh, dorang selalu bahas tentang 50 meter. 50 meter. Kalau rupa dorang pe dasar so bagus, kong dorang panggil 50 meter tanpa dong terima ngoni pe 60 meter, tetap jadi itu. Nggak bisa, rampok dulu dong di 65. Oh, sistem, ya. Siapa yang suka dirugikan tuh, begitu lah. Semua nih mau kalah. Betul, betul. Betul itu. So ikang, canda ikang. Wih, wih, wih. Next, next, next. Alan Mokhtar. For Yaya, bayar tu ngana ada makang di dewe. Aduh. Ya, ya, ya. Itu ya ngana ada makang, kong nyanda bayar. Ya, bilang maklar banyak doi itu. Iyo. Penyabung. Itu penyabung di lari. Dia penyabung di lari. Aduh. Nyak bayar ya? Bukan nyak bayar. Kong, kong. Itu kok ada beli 10 ya, ngoni bilang 10. Gratis dua. Ngoni bisa makan gratis, ternyata tu Nutrisari ngoni bikin gratis. Tak pulang, bukan pulang dang, makan, you know. Kong? Serta mau pulang, jalan jo pulang-pulang. Iya tuh. Oh, nyak bayar. Oh, nggak kira pikir, nggak pikir itu gratis. Ada bayar, ada bayar. Makasih for Emong. Oh, Emong ada bayar akang. Ini kan ada doi jangan pigi. Aduh. Pelari ini so, wah, pemaklar kan, ada bulu maklar. Bulu maklar pelari. Mar betul, no, kalau hanya ada doi apa? Jangan pigi. Jangan nyak genap tuh. Ini dari Brian Arliando, for Yaya berapa sentimeter? Sentimeter. Maksudnya sentimeter apa ya? Lebih tinggi, tinggi ya, lebih tinggi ya. Nggak tinggi berapa ya? Oh. 16. Dia ini hobi sekali nemuin apa ya? Kalau tinggi badan ya, kasih tahu. Dia suka sekali main apa ya? Maksudnya dia tanya mungkin for Yaya berapa tinggi badan, sentimeter? No. Tinggi badan. Berapa, berapa? Negatif, positive thinking jo. Oh, iya, iya, toh. Ternyata minta uang kalau udah tinggi, soalnya selama nyak jaba ukur. Sekitaran lah yang masih ingat. Terakhir yang terakhir yang ukur berapa? 16, kalau 16 tinggi sekali itu, kang. Lumayan, lumayan. Kita so nintau, kong betul. Oh, pokoknya tinggi, lupa dang, tinggi dang, pokoknya lebih tinggi. Standar dang. Standar dang. Tinggi. Standar mau besar, oh, maksudnya Tinggi dang, tinggi. Sadar, sadar panjang. Tinggi, tinggi, tinggi dia, tinggi. Lumayan lah for. Nah, oke, next. Ini sama sih, Bray. For Britney lawan Junena sudah ya. Sudah, sudah, nggak usah bahas. Ini dari Yolanda Mandagi, for Yaya tau mamasa jo ngana atau cuma ja kase rusak orang pe anak? Kasar itu, tukang kasar itu. Tukang kasar. Mungkin betul. Nah, nyanda, mungkin betul. Itu kok bikin rusak apa so? Tunggu, tunggu. Torang tanya di depe mamasa dulu. Mamasa dulu. Nggak tau mamasa ya? Jadi mamasa tadi malam kurang dorang da bantu. Oh, memang sama sekali nda tau. Ya, mar itu torang kan sebagai laki-laki kan mancari to mamasa. For apa? Mo babini kong ni to, kong torang yang mo mamasa. To. Begitu. Setidaknya kalau goreng telur cuma, tahu to. Cuma depe rusak ini rusak apa ya? Ya, kita tanya, dia yang tanya ada ya, ada. Masa kok mesti rusak orang pe anak? Ini ada dia tanya, atau cuma mo kase rusak orang pe anak? Mar dia pake tanda tanya kwa. Iya, tanda tanya. Ya, nda. Pernah so? Sapa pe anak sih kita bilang? Setidaknya yang rusak. Weh, bakomen, bakomen kalau Yaya batau, siapapun orang yang ya, yang kita nggak pernah mau terlibat, komen. Kita nggak pernah se rusak orang pe anak. Oh. Yang pasti kita mo biking bae deng dorang, iyo to. Betul, betul, kawan. Betul. Pokoknya depe inti ngana nda biking masalah. Iyo. Mar belajar kutu, mar for apa kutu da bini to? Atau for apa le da dewe to? Ya, maksudnya. For tuan dewe, so bayar, ya. So bayar, so bayar, so bayar. Felix Christopher Tintingon apa to? Babe to? Babe, babe, babe. Dia tanya pa kita, for Acel ada pulang jam berapa ngana tu di acara? Kita nintau komang kalau ngana so pulang atau nyanda, ngana babilang ni kwa pa kita, pokoknya kita pe bagoyang itu, ta lia babe so nyanda ada. Pokoknya kita da pulang itu jam 2, ta nintau ngana pulang jam berapa, karena ta lia so meong sama-sama. Ne, be? Sudah so jawab to, sayang. Kong lain kali kalau ja pi acara, ta lia. Pake sepatu. Pake sepatu. Nah, next. Next, next. Ini dari Jericho Pinamangun, kiapa kalau pa Isra buaya 250 meter? Jelaskan ya, jelaskan. Usahakan 5 sampe 6 kata paragraf. Oke, waktu dan tempat dipersilakan. Riko, kita ada kalah pa dia itu memang so jarang latihan, deng so mabo-mabo no. Oh, so nyanda ada persiapan. Nyanda ada persiapan dang. Yang jelas, kalau 300 meter ta tunggu. Baik. Ya, begitu kan mental juara langsung dia tantang, kang. Betul. Tuh, kalau dia panggil di malam? Kalau ini malam belum siap mar untuk belum kering, belum kering, belum itu kering, masih belum kering, betul. Ada sisa-sisa malam dang. Oh, maaf, ada, untuk malam ini belum siap. Cuman mar kalau for berikut, ya persiapkan diri dengan baik-baik. Oke. Yaya Sangket menunggumu. Asik. Asik. Iya, next. Dari Kristesia Magrita. For ini, kiapa mau ja pasiar di 50 meter? Siapa lagi di pasiar? Pasiar buat. Rupa ngoni. Orang kasih pasiar kok kemari tuh. Hei, rupa ngoni bilang pasiar kok kemari. Maksudnya jangan ada ja pasiar 50 meter. Mana yang dah? Tas singgah dang. Kan yang ditantang 50 meter baru Nena. Oh, jadi ngana tinggal tunggu tantangan 50 meter dang? Iya, no. Deng tinggal tunggu Yaya musti cari 50 meter dang? Boleh. Depe inti tetap pasiar dang. Se persiapan. Depe inti tetap pasiar, pasiar. 50. Oke. Oh, ini dari Brigit Pendong. Weh, Pendong. Depe kaka. Oh, depe kaka. Ini yang mau tanya. Oh, ini ngana pe kaka? Kurang tahu buat kita. Betul ya, anggap ini. Oh, ini ada. Oh, ini depe kaka. Ini depe kaka. Masa depe kaka dia nya anggap kurang tahu nih. Oh, ini depe kaka itu dah. Ngana salah tanya berarti. Berarti kita salah tanya tadi. Ta kira depe kakaknya ada untuk. Oke. Next, next. Sapa dang ngana pe cowok? Oh. Katu, eh. Kakak penasaran, toh. Kakak penasaran, nah. Kenalan pa kakak tuh, cowok. Sama nih kakak-kakak sini lah kan penasaran, toh. Siapa tahu kakak sini. Atau kalau boleh kakak Yaya yang jawab, toh. Sekalian tahu. Kita dia jawab. Tanya, toh. Boleh. Kakak Yaya yang jawab. Iya. Jangan coba cubit. Orang apa, cowok, sama apa kakak? Tetap ngana nya mau bilang, tetap mesti kita yang bilang. Ngana sapa dang kutu kakak kutu penasaran to. Kakak penasaran. Pernyataan, apa? Oke. Pi, Pi, pertanyaan netizen mesti jawab. Jawab mesti jawab. Sapa, sapa? Ngana bilang, ngana bilang. Sapa kau kakak boleh maksudnya dang? Sapa tahu kakak boleh mau lebih tahu lebih dalam dang tentang cowok. Iya, toh. Sapa dang, sob? Bilang jo. Jangan, aduh, jangan cubit kuat lah. Sapa dang? Sapa, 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 sapa? Oh, depe cowok, iyo. Ya, Valen. Oke, makasih for ngoni yang so bauni ta pe konten. Rupa tadi no kita bilang, ngoni boleh komen kalau rupa apa, Inei Batowo atau Yaya Batowo. Deng kalau Yaya nya jujur, ngoni boleh komen. Ngoni boleh spam komen, terserah, kita nda kasih batasan to. Deng makase for Inei tepat waktu. Maksudnya, Ini tepat waktu. Ini dulu, ini dulu, ini dulu, ini dulu. Makase for Inei so datang. So tepat waktu. Tunggu dulu. Pokoknya makase for Inei karena so datang, so luangkan dang depe waktu to for bikin konten sama-sama deng torang. Deng makase for Yaya yang so datang dulu to. Biar sedikit. Yaya. Yaya, kasiang Yaya. Serap dah depe ayah lah. Mau. Jadi makase for Yaya karena dia so luangkan depe waktu to. Mungkin untuk dia masih mabo dang tadi malam, cuma dia luangkan depe, ya, dia mo toki. Pokoknya makase for Yaya untuk depe waktu dia so luangkan for bikin konten deng torang. Karena ini konten terakhir, makase for pelari-pelari deng makase for orang-orang yang pernah bikin konten deng torang to. Iya. Oke, torang so mo tutup. Bagoyang dulu ya.